Бүгүн маннык олоруу буолла. Хайдаҕый? Лампабын сырдатан көрүүм эрэ. Тэһэн бассар ини. Көстүбүн батта дии. Чэ, дьону кэтэһэ таарыйа. Алекс Аржаков диэн да. Дорообо, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн күндү инстаграм доҕотторум, подписчиктарым. Баҕар случайно да киирбит дьоннор баар буолуохтара. Так, Оля, привет, привет. Бүгүн успейдаан, ото успейдаан диэн буолуо да туохтаабатым. Ыалдьыт игин диэн ыҥырбатым һэ, бэйэм бэйэбэр бэллигирээри диэбит курдук таҕыстым. Били ыалдьыт ыалдьыппар суруйбакка хаалбыппын. Бириэмэм хараарыча бириэмэбин кыайан аттарбатахпын, ол иһин буллаҕын сэ. Чэ бүгүн ыалдьыта да суох тахсар инибин диэммин таҕыстым. Манна буоллаҕына оттон кэпсэтии быһыытынан, сэлэһии быһыытынан барыаҕа. Эфир баҕар туох эмит биир эмит киһи боппуруос ыйытыан иһин сөп. Боппуруостарга иһин эппиэттээһин, иһин диэн ким тугу интэриэһиргиир, ким тугу билиэн баҕарар диэн. Оттон мин миигин билбэт дьоҥҥо билиһиннэриим. Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан улууһуттан, Бэйдиҥэ диэн дэриэбинэттэн саҥаран эрэ олоробун, куукунам иһиттэн диэн. Билигин оттон бу интернет үйэтэ буолан, бу маннык куйаар ситиминэн ханна баҕарар, кими баҕарар кытта сибээскэ тахсыахха сөп. Интернет кыаҕа. Оттон билигин олох инники күөҥҥэ таҕыстаҕа дии. Бэҕэһээ холобура Африканы кытта ити хомусчуппут Юлия Кривошапкина диэн этэ да, Дьүрүйээнэ таххан олорор этэ. Холобура оннук возможность билигин киһиэхэ барытыгар баар буоллаҕа дии. Лишь бы били туох-туохха билиэхэ көрүөххэ эрэ наада диэбит курдук туттуохха эрэ наада диэбит курдук сөп. Дьэ ким туох боппуруостаах ыйытыаххытын сөп. Так оттон мин билигин туоҕу академияҕа Академия успех вместе диэн обучающай порталга үөрэнэ сылдьарым быһыытынан ол туһунан кэпсээммин саҕалыаҕым. Академия успех вместе диэн портал интернет нөҥүө бэйэн бизнескин аан дойдуга тарҕатар туох портал площадка диэххэ дуу авторобот диэн буолар даже да онно холобура ол академияҕа киирэҥҥин регистрацияланан бараҥҥын регистрацияттан босхо киирэн бараҥҥын босхо трениннэри истиэххин сөп. Ол босхото наһаа үчүгэй, холобура биһиги курдук боростуой тыа дьонугар да итинник трениннэр билэбин, мин көрөбүн, тэҥнээн көрдүм, хоруйан даҕаны хасыһан көрдүм диэбит курдук инник трениннэр сүрдээх сыаналаах буолаллар уонна ол академияҕа булаана күн аайы буолар. Онлайн презентация буолар, презентация уонна тренинг диэн. Сөп. Онтон доверяй, но проверяй диэбит курдук ол холобура кинилэр академияҕа биһиги президеммит Андрей Шоура үөрэтэрин этэрин эмиэ холобура атын бизнес наставниктары кытта атын ити улахан туохтары кытта Тэҥнээн көрдүм сөп. Холобура бу сыл устата, балтараа сыл устата төһө ким төһө бириэмэлээхпинэн чэ билигин ютуб баар буолан онтон ютубу хасыһаммын холобура тала сылдьаммын истэбин дьоннору бизнес тренердэри истэбин Наталья Грейс там ити российскайдары этэбин сөп Саид Мурод Кимитэй Довлатов истэбин привет тэрин бары так Александра Редькин диэн истэбин ити Жаргалма Муханаева рекомендациятынан өссө ким истэбиний Хакамаданы истэбин Блиновская диэни бу Оля наһаа сөбүлүүр ону истэ сылдьыбытым эмиэ уонна Ото ол кэнниттэн ити «Секрет успеха» билиэхпин баҕарбыппын баһылаах. Ити Юлия Меньшова диэн «Наедине со всеми» диэн знаменитостары кытта передачатын наһаа олох били утаппыттыы YouTube үөдүйүөҕүттэн олох утаппыттыы көрөбүн сөп. Холобура, дьоннор хайдах ситиһэллэрий, ситиһиилээх буолалларый олоххо диэн хайдах эрэ ситинник темаҕа наар передачалары көрөр эбиппин иһин биирдэ өйдөөбүтүм. Привет, это я, Руслан. Руслан билэбин, билэбин. Руслан эмиэ бэйэтэ уникальный киһи диэххэ. Аха. Арба эҕэрдэлиибин Руслан. Сыыһа өйдөөбөтөх туохунук квартира атласпыт этин дии. Эмиэ ситиһии баттаанырык улахан ситиһии. Сеп уонуттан как дела диэн кэпсии олоробун бу иһит. Оннук секрет успеха билэ сатаатаҕым дии. Уонуттан Бары, чисто бары ол биһиги академиябытыгар үөрэтэрбит курдук син биир основной били подачата эрэ атын һэп тута основной били өйдөбүлэ барыта биир. Туох дииллэр кинилэр бары? Секрет успеха. Обучение һэп үөрэниэххин наада үөрэн үөрэнэҕин Холобура, мин наһаа өйдөөхпүн иҥин дии сананыахха сөп буолаа дии. Ээ, чэ ол дьоннор этэллэрэ сыыһа, мин бэйэм билэбин дии, мин өйдөөхпүн. Өйдөөҕүмсүйбүт дьоннор бөҕөтө бааллар. Оттон бэйэм эмиэ оннук этим буоллаҕа дии. Барытын бэйэм, бэйэҥ эрэ били извилинан хайдах хамсыырынан онон эрэ сыаналыыгын игин буоллаҕа дии. Ити бедное мышление диэн ити эбит сөп. Атын били ситиһиилээх дьону холобура испэкэ хайаабакка эрэ Бэйэҕин эрэ билиммит, билинэн бараҥҥын били маннык короналаах дьоннор диэн билигин ааттыыбыт биһиги люди с коронами оннук иин сылдьар буоллахпыт дии. Билээҕимсийэн, өйдөөҕүмсүйэн диэбит курдук. Уна туох да сиин суох да ымыйанан ол тылгынан эрэ билээҕимсийбитин диэн да дьыалаҕа тиийэн буоллаҕына олох атын хартыынаны көстөн таххар буоллаҕа дьэ. Ону ол иһин оннук дьонноро типа постоянно ютубка истэбин Уонна ол этэбин дьэ кинилэр буоллаҕына постоянно маннык ол развитие дииллэр, развитие, обучение дииллэр. Уонна хайаатар даҕаны киһи батыһар киһилээх буолуохтаах, учууталлаах буолуохтаах диэн наставник хайаатар да баар буолуохтаах. Ол наставнигым буоллаҕына мээнэ теоретик буолуохтаах, практик буолуохтаах диэн. Холобура, олоҕор тугу эрэ иһитиспит, тугу эрэ оҥорбут буоллаҕына кинини наставник оҥостоҕун буоллаҕа дии. Ол ити наставник боппуруоһугар кэллэхпинэ туох эбитэ ити киинэлэр бааллар бытта ити урут үөрүйэх билигин да баара буолуо урут били карате Брюс Ли саҕана диэбит курдук да киинэҕэ туох баар буолар диye Үөрэнэ бараллар батта туохха ол холобура учууталларыгар үөрэнэ бараллар дьэ ханна эрэ хайаҕа дуу ханна дуу дьэ биир хайа эрэ оҕонньорго тиийэннэр үөрэнэллэр им батта киинэҕэ наар оннук буолааччы дии уонна ол кини оҥорорун кини этэрин холобура олох безоговорочно блин толороллор батта дии батыһа сылдьаннар үөрэнэллэр батыһа сылдьаннар үөрэнэллэр оннук гынаннар холобура ситиһэллэр батта урут киинэҕэ оннук баар билигин да оннук баар баара буолуо Бааллар аһаан кинилэр. Ол иһин холобура иһин биир киһи ситиһиилээх буоларыгар бэйэтигэр учууталлаах буолуохтаах, наставниктаах буолуохтаах. Сөп уонна ол наставник этэрин төһө кыалларынан оҥоруохтааххын. Олох в идеале 100% оҥордоххуна оттон ситиһиилээх буоларын биллэр буоллаа дии. Онтон биһи наставник быһыытынан ити ол топ-лидердарбытын Холобура, билинэбит уонна ол Андрей Артуровичпытын истэбит буоллаҕа дии, билинэбит, кини үөрэтэрин хайыыбыт. Аны буоллаҕына, будьте благодарны дииллэр, һэ, бити улахан ситиһиилээх дьоннор бары инник дииллэр эбит. Будьте благодарны диэн, махталлаах буолун диэн. Ити наһаа үчүгдүк үлэлиир эбит. Төттөрүкү даҕаны мин оттон махтанар этим иһин диэхпин оттон Тэ махтанар былаанньа боростуой били баһыыбайын диэбит курдук махтанабын дии саныыр этин гынан баран олох ис-иһигэр киирдэххэ наһаа күүстээх туох эбит туох диэххэ эбий наһаа күүстээх действие холобура биһи бу чэ баҕар наһаа туохтук иһиллэрэ буолуо холобура бу сарсыарда уһуктууппут баһсыарда уһуктууппутугар биһиги илиилээхпит атахтаахпыт Биһи көрөр харахтаахпыт, истэр кулгаахтаахпыт, этэҥҥэ били аһыыр астаахпыт, диэн курдук да оҕолорун этэҥҥэлэр, дьиэлээххин-уоттааххын. Ол онно ийэм барытыгар үөһээ махтаныахтаах эбиппит. Дьиҥнээхтии. Онтон бастаан хайдах эрэ туох баайдык оҥорор этибит этим оттон мин мин бэйэм туохпун кэпсиим буоллаҕа дии опыппын били механически ахаара баайытык иин диэбит курдук атакааратын иин диэбит курдук сэ онтон булааны били аны була системность диэҥҥэ үөрдэллэр хайаатар даҕаны системнай буолуохтааххын ону була били күн аайы күн аайы күн аайы күн аайы оҥордоххуна. Кэнникинэн кырдьык үлэлиирин киһи билэр буолан киирэн барар эбит олох эккинэн-хааҥҥынан, өйгүнэн-санааҕынан. Наһаа били волшебство дуу, чудо дуу диэбит курдук буолар. Холобура, эн оннук махталлаах буоллаххына, махтана сырыттаххына, бэйэҥ хайдах эрэ маннык үрдүк туохха кэлэҕин, үрдүк чэ вибрация диэн баар эһэ, киһи холобура аура диэн баар дии, мин ити боростуойдук бэйэм хайдах өйдөөбүппүнэн эһэ, биһини барытын эмиэ энергопрактиктар иһин үөрэтэллэр. Ауралааххын, ону булаана ауран буллаҕына бүтүн буолуохтаах уонна маннык уосунан киһи туох барыта вибрациялаах диэн эһэ, туох барыта вибрациялаах. Саамай күүстээх вибрация айылҕаҕа баар. Ол иһин буоллаҕына били айылҕа биэрбит аһынан иҥин аһыыр дьоннор ити үүнээйинэн иҥин аһыыр дьоннор иҥин вибрациялаахтар уонна духовнай баай дьоннор эмиэ духовнай баай дьоннор эмиэ вибрациялаах күүстээх вибрациялаах буолаллар эбит. Сөп. Ону ол махталлаах буоллахына оннук вибрацияны күүһүрэн күүһүрэр. Оччоҕуна эн били ханыыр ханааларын, туохтарын били үөһэ бараллар. Аны ханыыр ханаан барыта эмиэ ыраас, сырдык буолуохтаах диэн баҕа санаалаах буолуохтаах. Ону баҕа санаан били үөһэ ыыттаххына туолаар иин дииллэр батта. Ити история барыта кэпсинэр дитя туох курдук ким диэн история билэтэ били чайник диэт Алладин. Ити кыдьыкты барыта оннук буолар эбит. Как бы ни странно не звучало диэн. Эп аны он ол иһин будьте благодарны диэн үөрэтэллэр эп. Аны буоллаҕына эн дьарыктанар дьыалаҕын таптыахтааххын диэн, барытын через любовь оҥоруохтааххын диэн, холобура итэҕэйэн, таптаан, туохтаан оҥоруохтааххын диэн уонна булан дьоҥҥо туһалааҕы оҥор диэн үөрэтэллэр үһү. Холобура, дьон дьон наадыйарын, дьоҥҥо туһалаах гына эҥин оҥоруохтааххын диэн. Ону биһиги бизнеспит, биһиги продукцияларбыт дьон бөҕөҕө туһалыыр. Дьон бөҕө туһанар, махтаналлар, хайыыллар, дьон олоҕо тупсан хаалар. Онтон ордук оттон туох үчүгэй бөҕө буоллаҕа дьыбыт да. Сөп, ол иһин мин бу тугу наһаа сөбүлүүбүн. Бу компанияны уонна ити академия үөрэтэр туохтарын хайысхаларын. Потом уонна секрет успешных людей бары эмиэ доруобуйа дииллэр, киһи доруобуйалаах буолааны барыта баар буолар дииллэр. Ото биһи компаниябыт хайа доруобуйаны тарҕатар буолааччы. Бэйэн доруобай буолаҕын, уонна дьону доруобай оҥороҕун диэн. Доруобай киһиэхэ барыта баар буолар буолааччы. Үлэ да хамнас да баар, дьол да баар диэн да. Боппуруос диэн олох киирбэт. Туой олох халлааны кэпсии олорор дииллэр быһыылаах кырдьыктыы оннук маны билэр да дьонно баар буолуохтаахтар оннугу билэр дьоннор муна үтүөнү оҥор диэн мин ийэм эмиэ маамам эмиэ уруккуттан оннук наар этэр эбит ону эбитин кэнники дьэ өйдүүбүн буоллаҕына ол саҕана бүтэрээйин диэн курдук хайда эрэ өйдөөн дьүүллээн истибэккин иин сыаналаабаккын иин онтон кэнники бу бэйэн сааһыран хайаан оҕолонон урууланан Кинилэр саастарыгар чугаһаатаххына биирдэ өйдүүр эбиккит, кырдьыктыы оннук эбит диэн. Эрдэ тоҕо өйдөөбөтөхпүтүй диэбит курдук да наһаа эрэйдээх дьоннорбут дии. Сөп, оннук академияны ол иһин сөбүлүүбүн. Уонна буоллаҕына били боростуой дьоннор онно эмиэ бэйэбит курдук били ол Андрей Артурович этэрин курдук Били боростуой слесаря туох чиэһи курдук крупный этэр. Боростуой били наһаа оннук били профессор профессордар да бааллар ол быһыыгар. Ким баҕарар ситиһиилэниэн сөп диэн. Үлэлээтэххэ, баҕалаах буоллахха ким баҕар ситиһиилэниэн сөп. Главное баҕа санаалаах буолуохха наада, тулуурдаах, дьулуурдаах буолуохха наада, үлэлиэххэ наада диэн. Сөп. Ол быыһыгар итинник ол бизнес-тренердэр ону маны истэбин, ити кинигэлэри ааҕабын, наһаа интэриэһинэй. Туох ол быыһыгар Арнольд Шварценеггер секретин кэпсиибин. Арнольд Шварценеггер была секрета маннык. Үлэлээ, үлэлээ уонна үлэлээ диэн. Очень просто, да? Кини этэр, уон чаас дьарыктаны, уон чаас дьарык диир буоллахтарына, эн 15 чаас дьарыктан диир. Аһаа. Холобура, алта чаас утуйуохтаахпын мин холобура түөрт чаас утуйабын диэбит курдук итинник. Барытын инник тугун элбэтэн иһэр эбит. Уонна барыта үлэ, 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 үлэ. Саамай боростуой диэн. Кырдьык толкуйдаатахха оннук, ону ол сатаабаппыт биһи сүрэҕэ суохпутуттан бу биир биирдэ бэриллибит олохпутун таах мээнэ телевизор иннигэр, дьыбааҥҥа сытан эрэ туох да буоларга буолбакка буолар буолбат сплетня тарҕатыытыгар игин да барыыбыт буквально олох били телевизор иннигэр аһыы-аһыы олохпутун оннук олорон бүтүөх курдукпут дьоһоро-хорохтор. Мин блин, привет, Зоя. Сегодня я без гостей, сама себе. Ага, сама себе, на родном языке. Но хотела поговорить, э, думала, что будут, э, будут вопросы. Нет, просто слушают. Таҕайах киһи киирэн истэ олорор. Уонна буоллаҕына, чэ дальше кэпсиим, бачча тахсан бараммын да. Уонна киһиэхэ туох диэн баар эбит туох эрэ дьылҕа бэлиэлэрэ диэн знаки судьбы диэн баар эбит наһаа интэриэһинэй ону бэлиэтии көрүөххэ наада эбит пока Зоя извиняюсь знаки судьбы диэн баар эбит киһиэхэ Ону өйдөөн, дьүүллээн көрөн расшифровкалаан туттуохха наада эбит. Уонна буоллаҕына ол санаа туһунан кэпсиир буоллахпына миэхэ була маннык буолбута. Бу компания кэлэрбэр Ол знактар буоллаҕына мин бастаан оттон наһаа ыаралаахтык ылыммытым. Өйдөөбөтөҕүм. Ото иһин хата иһин ханан эрэ өйдөөбүт эбиппин, онтон билигин билиҥҥи өйбүнэн хайаатахпына кырдьык олох дьиҥнээх туох дьылҕа бэлиэлэрэ миэхэ кэлбиттэр эбит сөп. Холобура буоллаҕына маннык буолбут эчэ мин историябын кэпсиим. Бу мин бу компания уосана мин доруобуйа туһугар кэлбитим. Доруобуйа туһугар кэлбитим, доруобуйабын наһаа эрэйдэммитим. Туох холобура куттаммытым. Доруобуйам хайаан киирэн барбытыгар түөрт оҕолоох киһи холобура куттаннаҕым дьону знак диэн туох кэлбитэ. Ситиилээх баай Үлэлиир тэрилтэбэр үлэлии сылдьыбытым детсадка, үлэлии сылдьыбытым хас 14 сыл үлэлээтэҕим дии детсадпар. Аһа, онно детсад үөрэҕэ суох, анал үөрэҕэ суох үлэһит кэллэ диэн бастаан коллективка ылымаары ылынымаары гыммыттара коллектив. Ону баара суоҕа мин холобура былырыын завучтуу сылдьыбыт киһи онно мин баара суоҕа 0,25 штакка сибэккигэ уукутааччынан үлэҕэ киирбитим. Үлэ суох буолан, бу кэргэн тахсан кэлбит дэриэбинэбэр үлэ суох буолаа дии мин идэбинэн. Оннук дьэ ол быыкайкаан штакка детсадка үлэлии киирбитим. Уонна ол чэ үлэлээн-үлэлээн баспытаатал буолбутум. Онтон баспытаатал буолан бараммын методист буолбутум. Онтон туран дьэ ол сыл арай миэхин буоллаҕына улуус баһылыга ыҥыран ылан баран детсадка сэбиэдиссэй буолаҕын диэн буолла эп. Онуттан Ол иннинэ эмиэ предлагайды сылдьыбыта, эмиэ биир дуоһунаһы предлагайды сылдьыбыта, ону семейнэй балаһыанньабынан аккаастаан кэспитим. Онтон быһырыыга буллаҕына хайдах оннук дьэ сырыы аайы аккаастыы сылдьыахпыный ини диэх курдук уонна үтүө кэһэнэн чэ бэйэм дэриэбинэбэр ол чуп-чугас манна икки уһаайба нөҥүө турар холобура тэрилтэбэр детсадпар да бэйэм били үлэһит быһыытынан атахпар турбут детсадпар отто хайдах эмэ үлэлээн көрөр инибин диэммин сөбүлэҥмин биэрбитим. Сөбүлэҥмин биэрбитим уонна булаана ол кэмҥэ оруобуна били курортка Арсааҥҥа бараары сылдьыбытым уонна бу компания трениныгар таарыччы сылдьыахтаатым Иркутскайга. Ону билиэппин иһин ылан кэбистэҕим дии. Ону былаана инник диэтим Алексей Васильевич оччоҕуна мин оннук билигин оннук туохха Байкалга бараары сылдьабын. Ону хайдах гынабыный диэн буолла. Онуттан эттэҕэ дии туох диэн. Чэ кэллэххинэ приказкын таһаарыахпыт баран сынньанан. Өйгүн санааҕын сааһылаан перезагрузкаланан кэл диэн баран ыытан кээстэһэ. Ровно кэллэхпинэ ровно дьэ ол приказпын таһаарыах буолла гиннээтэ. Оттон мин онно тиийдим. Тиийдим уонна буоллаҕына туохтаатым. Чэ, чэ, баатык уол, хаһан даҕаны дьиэбиттэн улаханнык ырааппатах киһи Приморьеттан ийэ диэбит курдуктар, ырааппатах киһи холобура ол курортка тиийэммин дьэ олох Аршан диэн наһаа үчүгэй айылҕатынан үчүгэй баҕайы дойду баар эбит. Хайа бөҕө били Саянский гор олох сып-сырдык ыппыраас ымырк халлаан күөх олох маннык халлааннаах, онно маннык били олох туохха көстөр курдук кырдьык били ойууга хартыынаҕа көстөр били хайаларын үрдүгэр хаардаах диэн наһаа үчүгэй били горная река диэн уонна ыппыраас салгын олох кристально чистая кристально чистый воздух аны былааны мастара улахаттара уһуннара били усанан ыппыраас айылҕалаах Үсүө баай онно курорт баар. Сөп олохтоохтор боростуойдар бэйэбит курдук дэриэбинэ курдук гынан баран айылҕата үчүгэйбэт. Онно үөрэн-көтөн онно сырыттым дьэ хаһан да ханна да ырааппатах киһи. Онно сырыттахпына арай туохпар сурах-садьык кэллэ маннык диэн Ожанахан эргэтэннэһэр коллектив хайаабыт мин сэбиэдиссэй буоларбын буолаары гыммыппын оттон биллэҕэ дьиэһэп сурах-садьык тарҕанар булаа дии уонна буоллаҕына короче сэ утарбыттар эп утарбыттар уонна буоллаҕына ионан хаалбыт кыыһы дьэ биһиги оҥостобут диэбиттэр уонна хайаабыттар сурук суруйбуттар Это миигин туох да диирин диэбэтэхтэр гынан баран ясно, понятно буоллаҕа дии холобура эһэп. Ол аата миигин утарбыттар диэн дьэ мин онно дьэ олох дөйөн түстүм. Олох брэм истэ олох шок ыллым, стресс ыллым диэбит курдук хайаатым. Сүгүн да сылдьыбатым ол астына астына дьэ ол сураҕы истэн бараммын наан ыртык хомойдум брэм истэ олох ытаатым эһэп. Уонна буоллаҕына коллективка чэ уон 15 дьэ 16 киһи баар буоллаҕына оччо киһи олох көхсүбэр туох подругалары мигин гин бааллар буоллаҕа дии оттон бииргэ үлэлээбит дьоннорум буоллаҕа дии олох ыкса алтыһан үлэлээбит дьоннорум подругалара мин дии саныыр кыргыттара мигин онно ол илии баттаабыттарын иин истэн бараммын наһаа ыртык олох шок ылбытым онтон буллаҕына төннү кырыттым онтон Иркутскайга тренингэ компаниям академиям тренингигэр кэллим Кэллим уонна буоллаҕына, дьэ онно Елена привет аһаа. Үчүгэй баай тренинг буолла. Олох дьол бөҕөтө дьоннор онно тыһыынчанан киһи туох маннык олох зал тоҕус толору үөрүү-көтүү олох үчүгэй баайдык хайыыллар. Оттон били олоххо баара барытын олох дьиҥнээхтии үчүгэй баайдык үчүгэй баай тренинг буолла сөбүлээтим мин сөп биир бэйэм сөбүлээтим. Ол быыһыгар санаам ол десаппар хайдах гынамный хайдах гынамный диэн мин дьэ олох туохтаатым аҕай толкуй бөҕө сылдьабын. Ол ырыттахпына арай таһырдьа тахсан таһырдьа тахсан сынньалаҥнар иим буола ону тахсан киирдим ону Киирбиппэр арай президент маннык диэн били уопсай маны арай тыһыынчанан киһи буоллаҕа дии буол маннык кини выступайдыы турар арай арай санаабар миэхэ этэр курдук маннык диир эн эйиэхэ дьылҕа туох знаки судьбы диэн баар буолар диэн ол ону бэлиэтии көрүөхтээххин диэн арай туохтуу эттэһэт ону мин хайдах эрэ Еще баатым маны иһиттим, онтон былаана аа ин диэтим миин. Баҕар миэхэ знак кэлбитэ дуу ин диэтим миин хэп. Онтон былаана хайаатым. Тем компания үлэлээтэххитинэ оннук ситиһиилээх буолуоххут, маннык ситиһиилээх буолуоххут дииллэр бөҕө буоллаа диэп. Оччо хаччыны өлөрүөххүт, бачча хаччыны өлөрүөххүт диэн дииллэр бөҕө буоллаа диэн. Оччо оттон оччо оччолорго оччо наһаа итэҕэйбэппин иһин баһылаах хайдах туча Өйүм-санаам иһин биир бюджетнай бэйэм тэрилтэбэр туох буоллаайы тардыһар буоллаайы. Онтон булаана толкуйдаан көрдүм, толкуйдаан көрдүм, толкуйдаан көрдүм уонна буллаҕына Дьэ үлэлээтэхпинэ үлэлиэхпин сөп, үлэлээн бөҕө буллаҕа дии. Холобура өсөһөн да туран үлэлиэхпин сөп этэ буллаҕа дии. Ону мин оннук онно өсөһө-өсөһөбүн абааһы көрдөрө-көрдөрөбүн үлэлиэхпин баҕарбатым. Мин олох атыннык представляйдаабытым. Уонна буоллаҕына Чэ, хата эрэ онно үлэлии бардахпына миэхэ маннык образ кэлэр диэбит кытта образнай баай чүүчэҕэ образ кэлэр ээ барай извините меня туох кэлэр обраһа кэлэр туалет Ленинскэй туалет хайаҕаһын обраһа кэлэр бирэмистэһэр онтон буоллаҕына туохпун академиябын санаатахпына буоллаҕына били Аршанские горы көстөллөр Сып-сырдык күн, ол наһаа үчүгэй хайа, наһаа үчүгэй били сып-сырдык халлаан игин көстөр арай. Бирээмэ салгынныын олох сибиэһэй буолар диэбит курдук сөп. Хайдах оннук иин чэ образтар кэллэр. Бэйэм былаана бэппин глубокий гуманитарийбын дуу хайдах да оннук уонна били олоҥхонон эмиэ ыалдьар идэлээхпин сөп. Оннук дуу хайдах дуу чэ бэйэм хайдах эрэ инник образтаан көрөр туохтаахпын быһылаах. Харахпар онно кэлбитэ. Аны онно буоллаҕына туохтар бааллар. Перерыв кэмигэр үчүгэй баай ол президеммит буоллаҕына сэбиэскэй кэмин аһаа сөбүлүүр һэ. Сэбиэскэй ырыалары холбуур. Онно буоллаҕына маннык туо индиан ырыаны холбуур команда молодости нашей Индии курдук сэ. Комсомольскай баарыалар кэллэхтэрин дьоннор олох өрө күүрэ түһэллэр, олох үөрүү-көтүү баа буолаллар, иин үчүгэй баайы маннык туох үчүгэй баай атмосфера буолар. Дьэ ол сэбиэскэй ырыанан доҕуһуоллатан диэбит курдук үс күннээх тренингмит буолла, бүттэ. Мин бол ол тухары өйүм-санаам хайдах гынаммыный диэммин дьэ онтон иһин бүтэһик күҥҥэ иһин уоскуйдум. Уоскуйаммын хайаатым. Быһаарыныы ылынным. Компаниябар хаалар эбиппин, компанияҕа дьарыктанар эбиппин, туохтан уурайар эбиппин диэн. Ону главное дьонум маны өйдүөхтэрин наада курдук этэ кэргэним бастатан туран кэргэним кэргэним дьоно эҥин өйдүөхтэрин наада курдук этэ. Дьэ ол улахан проблема курдук санаан кэлбитим. Онтон өрүһү туора өрүһү туораан бистээхэ кэргэним көрүстэҕэ дии. Онтон оннук балаһыанньаны кэпсээтим хайаатым. Это уже телефоном кэпсэтэ сылдьар этибит. Оннук балаһыанньа буолбутун ону кэлэн баран мин мин үлэлээбиппин мин аны десятка барбаппын диэтим. Хайаан үлэлиэххиний диэтэ киһим хата слава богу ээ. Уу, мин үөрдүм аҕай дьиэбин курдук. Главное, оттон кини өйдөбүлэ өйөбүлэ наада буллаҕа дьэ. Хайаан үлэлиэххиний диэтэ. Кырдьык даҕаны диэн буолла даҕаны хайаатым. Ити знак туһунан кэпсиибин. Кэллим, кэлэн бараммын туохтаатым тэрилтэбэр бараммын ол күн заявление биэрэрдии дьэ оҥостон аай тиийдим һэп. Онуттан конечно долгуйан булаайа хайаан олох бile робот курдук буолуохпун олох эппилибэрэспин сап-салыбыраспын сүрэҕим олох онорут маннык сэлибирээн олорор диэбит курдук ой аха диэбит курдук тиийэн заявление киинэҕэ курдук олох илиим халабыра-халабыра заявление буруйан бараммын куһаҕан баайда кырдьык наһаа куһаҕан состоянием этэ ол тухары олох билэхэттэр иһин биир страх иһин иһин биир бар була кредиттээххин платныйга үөрэнэр студенткалааххын түөрт оҕолооххун үлэтэ суох хаалан эрэҕин иһин диэбит курдуктаах иччилээх возможность кэлбитин кэнниттэн иһин диэбит курдуктаах олох барыта хайдах маны ыйааһын туһугар сылдьар этэ арай детсадтан таҕыстым Тахсыыппар буоллаҕына уулуссаҕа биир гына арай ол ырыа тыаһа турар эбит. Команда молодости нашей диэн ырыа тыаһа турар эбит син. Ой, хайда эрэ наһаа үчүгдүк иһиттим, үөрдүм аҕай ол ырыаны истэн бараммын. Аат үчүгэйин иин диэммин дьэ аны чугастыы туохха тиийдим маҕаһыыҥҥа икки оттон тахсыбычча дьиэбэр продукталаан баран кэлээрибин маҕаһыыҥҥа таҕыстым. Э маҕаһыыҥҥа бардым. Чугас маҕаһыын турар соседний олбуор. Онно тиийдим онно былаана уочаракка турдахпына арай дьааһык дьааһык ойуутун көрдүм ээ. Дьааһыктар тураллар былаадьы маннык туохха арааһына кэнсиэрбэ онно маннык дьааһыктар арай тураллар. Онно көрдөхпүнэ Биир маннык маҕан дьааһык турар, маннык кыракый туохтаах бортиктаах ол онно буоллаҕына от күөҕүнэн Аршан диэн суруктаах уонна маннык хайалардаах уонна күн таххан эрэр ойуулаах. Араата эт кэнсиэрбэлэ быһыылаах бүрээт мясо киэнэ даһахпын. Ол ону көрдүм эмискэ баҕайы. Бу үйэҕэ ол дьааһык ойууларын көрбөт. Баҕар көрбүтүм буолуо гынан баран өйдөөн көрбөтөх буолан. Эмискэ баҕайы оннук көстөн кэллэ миэхэ. Дьэ, онно олох сразу ээ, дьэ знак эбит дии санаатым. Дьэ, онно үөрэн-көтөн оҕурдук сылдьабын. Ол детсадпыттан уурайан, хайаан компанияҕа үлэлии-хамсыы сылдьабын. Академиябар үөрэнэ сылдьабын. Уонна билигин олох ол детсадтан уурайбыппын олох кэмсиммэппин. Арай санаабар хайдах эрэ олох атын эйгэҕэ сылдьабын. Бу интернет холобура хатаан туһаннахха киһиэхэ үчүгэй баай возможностары биэрэр эбит. Дьэ ол бу именно ол мин да компаниям буолбата уопсайынан интернети иһин биир баһылыахха наада. Ол хантан даҕаны иһин ол онтон биһиги куоппаппыт. Били холобура интернетин үөрэнэ олороллор, интернетин үлэлии олороллор. Өссө буолуоҕа буоллаҕа дьэ. Бу карантин диэн бүттэҕинэ. Бары инник дииллэр. Киһи барыта ол мин эрэ буолбатах. Миэнэн кэпсии олорор, өйдөөҕүмсүйэ олорор диэмэн. Кырдьыктыы оннук буолуоҕа. Ээ уонна буоллаҕына онуттан туһаныахха наада бу холобура дэриэбинэҕэ олорон эрэ кып-кыра дэриэбинэҕэ олорон эрэ интернет эрэ баар буоллар бу ытыс ытыһын иһигэр бу холобура төлөпүөҥҥүн тута сылдьаҥҥын бизнес оҥоруохха сөп билигин. Ол кырдьык холобура Наһаа остуоруйа курдук иһиллэрэ буолуо гынан баран, оттон кырдьык оннук. Холобура, мин бииргэ төрөөбүт эдьиийбинээн иккиэн үлэлиибит. Люба, привет! Иккиэн үлэлиибит. Оттон хамаандаҕа дьоннор бааллар. Компанияҕа киирбит дьоннор элбэхтэр. Хакаастыылар, продукцияны сөбүлүүллэр, атыылаһар да дьоннор бааллар, сакаастаан да ылар дьоннор бааллар. Ол курдук оттон структура кэҥээтэр кэҥээн били мас силиһин курдук бардар баран иһэр буоллаҕа дии. Сеп ону конечно үлэлээх үлэлиэххэ наада, үөрэниэххэ наада, сатыахха наада, элбэхтэ дьону кытта алтыһыахха наада, маннык куйаар ситимигэр маннык элбэхтэ тахсыахха наада, постеры таһаарыахха наада, хайыахха наада. Ол компанияҕа киирдим даҕаны олох харчы хаапайдаан киирэн барар диэн буолбатах. Һин биир бириэмэҕин ууруоххун наада, һин биир тугу эрэ хайда эрэ бэйэҕиттэн һин биир тугу эрэ биэрдэххинэ эрэ туох эрэ кэлэр буоллаҕа дии. Вот и вселенная сокуона оннук. Мээнэ босхо туох да кэлбэт. Туох да кэлбэт. Ити сымыйа хайп туохтар проектар бааллар дьэ ол оннук курдук бодум мартыйын товарнай балаазия уонна продукцията наһаа үчүгэй наһаа туһалаах манна ол эн хаччыгын ууран бараҥҥын ол бырыһыан хаапайдыы турарын курдук буолбатах ол оннук проектар конечно биир сүрэҕэ суохпут бэрдиттэн оннукка бэлэм хаччыны уган бараммыт диваҥҥа сытан эрэммит байыахпыт дии санааммыт киирээхтиибит буоллаҕа дии хаччыбытын угабыт хайыыбыт уонна хаччыбыты сүтэрэр буолла. Оннук ой киһи олохтун оннук оннук буолбатах маны үлэлиэххэ наада элбэх киһини кытта үлэлээтэххэ эрэ туох эрэ кэлэр син биир син биир Гынан баран били туоҕа үчүгэй манна склад наадата суох, манна улахан ол туора продавец наадата суох, рабочай наадата суох, холобура продуктовай маҕаһыын арынар буоллахха оннук батта. Манна Положение диэн суох, холобура ол мөлүйүөннээх харчыны укпаккын, баара суоҕа чэ бастакы закаһын уган тыһыынча иҥ курдук буолар, и то онтуйун бэйэҥ продукция, бэйэҕэр продукция быһыытынан кэлэр буоллаҕа дии, онтуйун харчы ханна да үһүппэт, баһаалыста доруобай буол диэбит курдук да. Уонна оттон үөрэтэллэр, биһиги холобура дьоммутугар көмөлөһөбүт, ким төһө баҕалааҕын баҕалаах дьоннорго көмөлөһөбүт, бириэмэбитин кинилэргэ уурабыт, тоҕо диэтэр кинилэр ситиһиилээх буоллахтарына биһиги эмиэ ситиһиилээх буолабыт. Ол иһин холобура бэйэн партнердаргар, туттаргар төһө кыалларынан, төһө билэргинэн, сатыыргынан көмөлөһө сатыыбыт. Уонна оттон Мин холобура маннык дьаһаныбын тоҕо манна сахалар олорон биэриэхтээхпитий диэн бачча возможноһы көрөн туран куоттарымыахха наада диэн. Куоттарымыахха наада олох кытаахтаһан олох били кытаахтаһан син биир олох иннин ылыахха наада диэн толкуйдаахпын. Онуттан Наһаа фанатично үлэлиир ити топ лидердэрбитин олох киһи кыайан киһи киһиэхэ кыайан эппэт хам элбэх хамнастаахтар. Ол былаана олох туох баар туохтанан били түүһүүрбэ түөрт чаас үлэлииллэр диэн курдук буолаа дии. Атаах биһи буллаҕына онно холоотоххоттон аргыа хайдах илдьэн эрэн иһин бэйэбитигэр сөптөөх дохуокка биһиги мэйиибит уйар дохуотугар иһин тахса эрдэхпитчи. Ити эмиэ мэйии туоҕа. Мэйии ол холобура биһи мөлүйүөнүнэн алталыы нуулаах хамнаһа өйбүтүгэр кыайан бэйэбит оҥорон көрбөппүт, ол иһин оннукка кыайан тиийбэппит. Ити эмиэ барыта кырдьык туох психологически эмиэ туох барыйар бэйэбитигэр оннук биһи сэбиэскэйдии иитилиннэхпит дьэ холобура үрдүк үөрэхтэнэҕин дьэ онно үрдүк үөрэхтэннэххинэ эрэ киһи буолаҕын диэн да оттон мин икки икки үрдүк үөрэхтээх киһи холобура ол оннук үлэтэ суох хаалан хааллаҕым дии вот Отой интэриэһинэй. Уонна оттон үчүгэйэ диэн холобура дьиэҕиттэн ханна били интернет баар сириттэн үлэн хамнаһан бара турар. Эн баҕар ханна Африкаҕа ырыт, баҕар ханна эрэ ол ханна эрэ ханна эрэ хоту ырыт диэбит курдук интернет эрэ баар буолуон наада. Свобода движения. диэн курдук. Биир офиска хаайтарбаккын, биир тэрилтэҕэ хаайтарбаккын, дьиэҕэр да олорон үлэлиэххин. Бу дьиэҕэ олорон үлэлии олордоҕум дьыбаата. Продукция була наһаа үчүгэй, дьонно наһаа үчүгэй результаттар ылаллар. Суох даҕаны олох киһи сымыйаргыыр результаттара бааллар, дьоннор итэҕэйбэттэр. Хайаан оннук буолуоҕай, биир кып-кыра капсула хайаан оннук элбэх ээ туохха көмөлөһүөҕэй иһин дииллэр. Оттон бааллар результаттар ону хайа туох киһи ону дакаастыыр туоҕа наадыйар дьоннор оттон хайыыллар, ыйыталлар. Наадыйар дьоннор диэбиккэ диэри наһаа били олох ыксаабыт дьоннор ордук хайыыллар эбит. Инник дии санаатым мин. Били Медициинэттэн, официальнай медициинэттэн улаханнык туһамматах дьоннор, игин били олох туох да бүтэрэрбит суох диир дьоннор түргэнник хайыыллар, күн сырдыга баҕалаах дьоннор. Уонна наһаа үчүгэй результаттары ылаллар уонна махтаналлар буоллаҕа дии. Оннук улахан улахан ыарыыларга оттон эмиэ көмөлөһөр. Улахан да кыра да ыарыыларга профилактика 700 заболеваний диэн иммунитет күүһүрэр. Это иммунитет күүһүрэрэ билигин саамай актуальнай тема буоллаҕа дии. Здоровье темата уопсайынан хаһан баҕарар актуальнай. Бу холобура олоппос атыылааһын курдук буолбатах, тирээпкэ атыылааһын курдук буолбатах. Ити тирээпкэ атыылыыр бизнестэ бизнес иһин баарбат да дии. Ону холобура биирдэ тирээпкэ атыласта, ынырык үчүгэй хаачыстыбалаах тирээпкэлэр атыылыыллар батта. Холобура биир киһи атыласта, бүттэ, ол эйиҥ төннүбэт диэбит курдук. Мантыйан былаана ас буоллаҕа дии бүтэн хаалар. Клиенин эйиэхэ төннөн кэлэр син биир. Олоппос биирдэ атыластан уйан тухары онно олоро сылдьарын курдук иһин буотах буоллаҕа. Уонна бу ыйааһына чэп-чэпчэки. Холобура суумкаҕар манна хас эмит тыһыынчалаах ол туоххун табааргын тааҕа-тааҕа илдьэ сылдьаҕын уонна почтанан да ыытаргар уосунан габарита туох баҕайы удобнай баҕайы аны применениета эмиэ наһаа удобно сыа да биирдэ иһэҕин бүттэ күнүс киэһэ утуйаары таҥҥын бүттэ холобура үлэлиир хамсыыр били иллэҥэ оһуох умнуган иин дьоҥҥо наһаа үчүгэй удобнай онтуката Уонна буоллаҕына эмп да буолбатах туох-туох барыта үүнээйи буолан натуральнай туохтаана эйиэхэ побочнай диэн биэрбэт. Наоборот барытыгар туһалыыр. Сөп, биир да боппуруос киирбэт, боппуруос күүтэбин даҕаны. Уонна өссө тугу этиэхпиний ити дьылҕа туоҕа диэни эттим. Аха, дьылҕа бэлиэтэ диэн да туох диэн буоларый? Знаки судьбы диэн нууччалыы. Сөп, наставник туһунан эттим. Доруобуйа оттон наадалааҕын киһи барыта билэр. Уонна тугу эттим? А вот онно үлэлиэххэ наада уонна сайдыахха наада, үөрэниэххэ наада. Бу бизнескэ буоллаҕына хеттон хеттон хеттонтон таххыбыт бабушкалар игин бааллар мииннээх үчүгдүү сатыыллар. Оннук олохторун киһи олоҕун интэриэһинэй баар буолан хаалар. Олох били э уонна арба меняй окружение диэн ити туохтаах ситиһиилээх дьоннор инник Эн окружениеҕыттан эн олоҕун эмиэ тутулуктаах дьиэн. Аҕалы-махалы толкуйдаан да көрдөххүнэ, ситиилээх дьону кытта сырыттаххына то ситиһиигэ тардыһарын чуолкай буоллаҕа дии. Ону бу академияҕа оннук ситиһиилээх дьону кытта алтыһаҕын. Холобура мин ол ол детсадпар олорбутум эбитэ буоллар, айкыы ити бэрэбиэркэ бу бэрэбиэркэ ити баһаарынай бу сээс тайма баттаам туран бараммын арбайым баран олоруом этэ буоллаа дии. Биир хоско хаһатыы хаһатыы диэбит курдук. А так билигин буллаҕына Казахстаҥҥа табаарыстарданным, доҕоттордоннум диэбит курдук да Алтай баар, Иркутскайга бааллар. По всему миру оннук хайыаххын сөп. Бу интернети хатаатаххына биллэххэ көрдөххө. Өссө туох вопрос баарый, баһаалыста вопрос биэрэҕит дуу? Өссө уонна тугу этиэхпин баҕарбыппыный? А, страх диэн баар. Дьоннор туох диэхтэрэй диэн бадаҕаны. Дьоннор туох диэхтэрэй, дьэ туора дииллэрэ буолуо дьэ. Олох туора американскай туора компанияҕа киирбит үһү, туох эрэ продукция атыылаан эрэр үһү, ахаара быһылаах диэхтэрэ иһин диэн киһиэхэ биир страх баар буоллаҕа дии. Дьэ ол оннук эрээри, дьэ ол оннук үһү, маннык үһү, ол туора компанияҕа киирбит үһү диэхтэрэ дии-дии куттана аалан бараммыт, туонастана аалан бараммыт олоробуппут да. Онон оннуктан хайаамыахха наада. Эн бэйэн олоҕун бэйэн билэҕин. Бэйэн билэҕин булааччы бэйэн олоххун. Тугунан дьарыктанаргын, тугу аһыыргын-сииргин. Ол диэхтэрэ дии сылдьаммыт олохпут бүтэр. Сааһыран хаалабыт, кыаҕа суох буолан хаалабыт. Уонна ол туох ээ дьоннор буоллаҕына привет сунтаардар киирдилэр. Уонна буоллаҕына туох ээ ол дьоннор эн олоххор чуо биир биирдэ этэн аһарыахтара баҕар туора диэхтэрэ ити дииллэр баа буоллаа дии гынан баран оннук аһынымыахха наада просто эн бэйэн олоххун бэйэн оҥостоҕун буоллаа дии сөптөөх суолу тутустум диэн аатаххына оттон бэйэн холкунан ыллыы туойа барар буоллаан ол хас киһи мнениетин хас киһи айаҕын хайдах бүөлүөххүнүй бүөлээбэккин хата ол иһин мин кыһаммаппын маны аймахтарым мин холобура өйдөөбөттөр туу туора дьаабана сылдьар диэн курдук отношениялаахтар билэбин мин ону холобура хаҥаралларын да билэбин игин араастаан көрөллөрүн истэллэрин да билэбин онуттан кыһаммаппын мин бэйэм билэбин бэйэм олохпун тугунан дьарыктанарбын Вот. Аны былаана аһаа, орохтор арба маннык кыайынна. Тимин киниэхэ эппитим даҕаны кини өйдөөбөт диэн баран ол киһини кытта кыыһырсан киирэн бараллар. Аа, дьэ эн миигин өйдөөбөтөххүн, маннык итэҕэйбэтэҕин, мин диэбит курдук. Оннук гыныахха наада төрүт. Аһаа, просто информация биэрдин эн киниэхэ үчүгэйи баҕараҥҥын этэҕин батта дьэ холобура кини доруобай буоллун диэн, туһанар ханнык диэн. Этэҕин, ыалдьыа суоҕа этэ диэн. Этэҕин, ону кини ылыммат. Өссө үөҕүөҕэ кэннигиттэн. Чэ буоллун. Мое дело диэбит курдук да, мин информация биэрдим бүттэ. Чтобы кэнники миэхэ эппэтэҕин диэбэттэрин курдук гына. Бэйэтин доруобуйата, бэйэтин олоҕо буоллаҕа дьэ эмиэ. Киһи барыта бэйэтин мнениелаах буолуохтаах. Ол мин эппитим барыта сөп диэн эмиэ оннук диэн эмиэ буолбатах. Хас биирдии киһи бэйэтин мнениелаах, туохтаах, хас биирдии киһи бэйэтин мышлениетынан барар буолааччы. Ону эмиэ, ону эмиэ бу туохха кэлэн баран өйдөөбүтүм эмиэ академияҕа. Холобура, обида диэн баар киһиэхэ дьоннор өһүргэнсиэҕин, хайыыгын. Ону барытын кинилэр харахтарынан эмиэ көрүөххэ наада. Бэйэн эрэ хараххынан буолбакка, Кинилэр ситуацияларынан, кинилэр харахтарынан, кинилэр мэйиилэринэн эмиэ оҥорон көрүөххэ наада. Оччоҕуна киһи өйдүүр буолар эбит. Холобура ол киһини. Уонна булаана бырастыы гыныахха наада. Ити барыта наһаа үчүгдүк итирдик кэпсээн киирэн бардахха да, дириҥээн-дириҥээн олох туох үөрэҕэр тиийэрэ, таҥара үөрэҕэр тиийэн хаалар. Аһаа, таҥара үөрэҕэ диэн мээнэ үөрэх буолбатах буоллаҕа дии, ону тутустахха, ону хайаатахха от ити улахан ыарыылар кытта кыайаллар бытта. Наһаа духовнай баай дьоннор кыайаллар. Ону итинник Киһи личнэ, личность быһыытынан итинник сайдыытыгар игин бу академия наһаа көмөлөстө. Мүттү миэхэ, биир бэйэбэр миэхэ. Это уонна миэхэ эрэ буолбатах ээ, дьоннор элбэхтэр, манна мин эрэ буолбатах. Маны өйдөөбүт дьоннор аа, умница, молодец диэн. Розалия Абрамовна, хантан хоруйаҕыный? Мин эйигин билэбин да? Билэбин баһылаах дии, Ньурбаттан хоруйаҕын баһылаах да? Хайдах Оннук дьону өйдүөххэ наада тугу Ону этэбитин ити бырастыы гыныахха наада диэн. Ити Жаргалма Муханаева диэн баар биһиэхэ бу Академия успех вместе супер лидера. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэй психолог эбит. Киһиэхэ наһаа үчүгэй көмөлөстө көмөлөһөр. Кини трениннэрин киниэхэ подпискаланан ити туохха страницатыгар, ютубугар игин подпискаланан элбэҕи билиэххит. Мин лично киниттэн наһаа элбэҕи туһанным. Уонна маннык диэн эттэххэ, киһи бэйэтин кытта үлэтэ саамай ыарахан үлэ эбит. Киһи бэйэтин көннөрөр үлэтэ, киһи бэйэтин сайыннарар үлэтэ ол баар эбит дьэ үлэ диэн. Систематически, системноска эмиэ үөрэтэллэр дии. Системно олох бырахпакка олох бэйэҕин олох сайыннаран, үөрэтэн иһиэххин наада эбит. Аны ол кини Жаргыма Муханаева үчүгэй бааты быһаарар. Киһи холобур манна иһит иһит курдук һэ киһиэхэ иһит курдук ону манна тобус толору энергиялаах болохтаах буолааччы ону ол кимиэхэ эрэ кыыһыран дуу хайаан дуу маннык эбэтэр наһаа элбэх иэстээх туохтаах күүстээх кредиттаах айан буоллахпытына маннык тэһээҕэстэри ойуулуур кини маннык иһит ойуулуур уонна ол тэһээҕэстэри Анна махтал Холобура, ол ону эн бырастыы гыммакка барыта маннык искэр тутан хайаан дьэ ол кыыһыра тымта искэр тутаһарыттахына улахан бахайаҕас үөскүүр эбит э уонна ол онон энергиян бүтүннүү маннык бара турараллара биһини була наоборот үөһээ тахсыахтаах былаай үөһээ куйаарка тахсыахтаах Аһаа. Ону буоллаҕына ол тэһэҕэстэр тэһэҕэстэрбит биһигини ити мэһэйдии сылдьаллар. Барыта наоборот аллараа энергиян барыта аллараа куһаҕан, сатаммат, кыаллыбат, оннук-маннык ээ Хунтаарбын куоракка олорбутум үһүс сыла. Аа дии ырыттахха Барыта маннык энергиям барыта аллараа баран хаалар. Ол иһин туох да дьыалаҥ сатаммат, барыта туохха эрэ тиийэн иҥнэ сылдьар, хордонон, муҥнанан умса хоруйа сылдьаҕын диэбит курдук. Онтон ол холобура э, барыстыы гынан, туохтаан, бартын бу хайаҕастаргын маннык олох били бүөлүүргэ үлэлэһэн, киирэн бардаххына энергиям барыта маннык туолан үөһээ барар. Үөһээ куйаарга оччоҕуна үөһээ били эн баҕа санааҕын эттэххинэ ыра санааҕын эттэххинэ визуализация мечты диэн баар дии онтукайын туолар дииллэр вот оннук уонна былаана наһаа элбэхтэ айылҕаны кытта алтыһын диэн айылҕа хаама күүстээх энергиялаах диэтим дии Айылҕаны кытта ол иһин алтыһаллар эбит. Ол иһин дьээдьэлэр барахсаттар билигин кус кэмэ кэллэ. Кустуу, кустуу бараарылар, айылҕаҕа бараарылар олох ынырыктар. Ити иһин бик айылҕалар, айылҕаларынан ити маннык тардыһаллар эбит. Не то что билэллэр диэн интуитивно оннук били айылҕаҕа бардахтарына били туох баар сүгэһэрдэрин туохтарын истириэстэрин устан кэлэллэр баттаа үөрэн-көтөн аадьык үүрэн уоҕуран аай кэлэллэр дии барахсаттар кустаан алтаан бултаан алтаан биир да кустаах буолаллар дьиэ курдук ол иһин эмиэ айылҕаҕа айылҕаҕа чугас буолун дииллэр дии оттон уонна Саха да үөрэҕинэн эмиэ оннук дии. Холобура, биир алгыс этэҥҥин ааттаһа көрдөһө сылдьаҕын, туох барыта тыыннаах диэн, иччилээх диэн, өлөрө-өһөрө сылдьыбаккын, алдьата алдьата сылдьыбаккын, айна привет, барыта чэ уосна барыта маннык харыстыы хайыы сылдьыахтааххын маннык туох диэххэ эбит Нуччалыы ити бара турабын иһин биир созидай созидающий туохха сылдьыахтааххын ол аата били айа-тута буолуо айа-тута үчүгэйи оҥоро үтүөнү оҥоро сылдьыахтааххын оччоҕуна били вибрацияҥ били үрдээн туоҕун санаабытын барыта сатанан баҕа санаабытын барыта барҕаран туолан иһэр буоллаҕа дии Ол ону барыта мин толору биллим-көрдүм диир кыаҕым суох. Хаҥардыы билэбин көрөбүн уонна туттуохха наада буну билэ-билэ олорумуох олорумуохха Городилова Ирина. Здравствуйте, Ирина, у меня эфир. С нами город Кемерово. Угу. Городилова Ирина. Вот туохтар Ирина, у меня эфир на своем, извиняюсь. Как-то так выходит, если я на своем говорю, то как-то это, ну, мне удобно. Инник эрэйдээх баайдыы. Нуччалыы наһаа үчүгэй хаҥарарым эбитэ буоллар, маннык хахалыы хаҥарарым курдук эрэйдээх баай олох. Чэ буоллун үөрэниэхпит, үөрэнэн иһэр инибит. Иннибит хоту баран иһэн буллахпыт. Инник олох туохтара били интэриэһинэй баай туохтар таххан кэлэллэр. Ону урут өйдөөбөккүн мээнэ сылдьаҕын үрдүнэн. Мээнэ күннээҕинэн диэбит курдуктар ото маһа үрдүнэн барчалаан, мээнэ-мээнэ тыллаһан иһин, мээнэ-мээнэ дьону хомотон иһин сылдьыбыккын эбит, сылдьыбыппын эбит холобура. Ону барытын маны барытын эрдэттэн билбитим буолла диэхпэр диэри. Ата билин даҕаны оннук ол идеальнайбын иин диир кыах суох. Просто бэйэм бэйэм кытта үлэлэһэ сатыыбын. Уонна туох эбит үөһээ үөһээ иһин биир ким эрэ баар, туох эрэ баар, таҥара дуу, туох дуу чэ үрүҥ аар диибин мин, аар айылҕа диибин, үрүҥ күн диибин да Будда тутуох чэ уопсайынан үөһээ туох эрэ иһин биир баар эбит ону туох диэриҥ Мин биир онно ти махтана дьиэхэ наада диэттим. Оччотугар этээри гынан умнан кэбистим. Оттон онно итэҕэйиэххэ наада. Мин биир ааттаһа көрдөөх дьиэххэ наада. Уонна ол аа ол үөһээ эйигин үөрэтэр үөрэтэр эбит. Хайдах диэн, холобура ол ким эрэ эмит барыстыы гыммакка сылдьаҕын дии. Эбэтэр ким эрэ хомотон бараҥҥын онтуойун хат-хат кайа турар эбит уонна олох стократным туох өссө күүскэ эйигин оройго биэрэр. Ону өйдөөбөтөххүнэ, оннук аһаран кэбиһэстэххинэ, били мээнэ оннук өйдөөбөккө, холобур аат бырастыы гыммакка аһаран кэбистэххинэ өссө күүскэ биэрэр эбит. Олоро түһүөххэр диэри оннук ситуациялары ыытар эбит. Ону өйдөөбөтөххүнэ өссө кэһэтэр эбит олох. Хаһан кэһэйэн олох тобуктуоххар диэри бу үөһээ хантайан көрдөһүөх, тобуктаан көрдөһүөххэр диэри үөрэтэр эбит. Ол иһин ити наһаа ыарахан ситуациялартан иһин таҥараһат буолбут дьоннор наһаа элбэхтэр дии. Ыарахан олох ыарахан ситуацияларыттан иһин үөһээ били көрдөһөн ааттаһан хайаан били өлөөрү сытан иһин өрүттүбүт дьоннор элбэхтэр история. Мин ити Спас диэн каналы буллум аны туран. Ютубка көрөбүн. Миэ телевизорга ол түбэһэн да көрбөппүн. Бэйэм хайда иллэҥнээхпиттэн көрөммүн Ютубтан булан көрөбүн. Ону ити Спас каналга буллаҕына урут оттон манна били каналлары эргитэ сылдьаҥҥын Спаһы таах аһардан кэбиһэр этим батта дии. Билигин буллаҕына хасыһан көрүөх анаам кэлэр бирээмэ. Ол буоллаҕына кимтэн саҕаламмыта дии, ол буоллаҕына доктор Мясников диэн баар дии. Так. Доруобуйа туһунан ити аатын умнан кэбистим. Передачаны ыытар. Династия туох медиктэр династиялара улахан Россияҕа династия Мясников диэн Александр Мясников ол киһи таҥара передачатын көрдүм арай случайно ол киһини уопсайынан интэриэһиргиибин һэп онно ол передачатын арай Спаска үчүгэй интервью биэрбит эбит ону ол Спас перед э Спас каналынан дьонно интэриэһиргээтим ээ арааһынай история бөҕөтө баар онно үчүгэй баҕайы ону чуумпуран олорон истэр үчүгэй баҕайы көрөр истэр Чимэлиин саҥа киирдим диэн. Оттон бу туох туһунан кэпсиибин? Академия успех вместе тоҕо кэлбиппин, онно тоҕо үөрэнэрбин, ол бу компания компаниялаахпын, бу маннык Бэпик диэн, бу онно онно үлэм туһунан ити кэпсиибин, онно үөрэнэрим туһунан, осунан чэ. Олохпун бартан кэпсии сыстым баалаахпыт да. Ити үлэ олох барыта биир буолаа дии семья тайма. Барыта биир барыта быстыспат буолаа дии хайдах бу туоҕум бу туоҕум диэн киһи кыайан туспа араарбат. Сеп ол Спас диэн канал интэриэһинэй баайы диэтим. Уопсайынан ол тобуктаан көрдөһүөххэ диэри иһин биир үөрэх бөҕөтүн ыытар эбит. Үөһэттэн туох эрэ, ким эрэ өйдөнүөххэр диэри. Тоҕо миэнэ манныгый, тоҕо миэнэ хатамматый диэххэр диэри хайыыр. Ону өйдүөххэ наада эбит, ити знаки судьбы эмиэ көрүөххэ наада эбит диэтим дии. Ити Жаргыма Муханаева буолан миэхэ трениннэрин трениннэрэ босхолор. Босхо трениннэри ыытар бу куоракка карантин иннинэ эмиэ ровно кэлэн ыытан барбыта. Уонна индивидуальныйыгар эмиэ сылдьыбытым. Заказ кэлэрэ түргэтээн эрэр даа диэбит. Аһа, заказ буоллаҕына ити 25 мартааҕына бүгүн Зоябыт тутта дии. Аһа, бу карантинынан сибээстээн ити доставка үлэтэ атахтанан ылла быһыыта. Онуттан сакаастарбытын кэтэһэ олоробут кэлиэхтэрэ. Уонна били отслежка службата эмиэ карантиннаата быһыылаах диэхпитигэр диэри туох да отслежка, туох да сообщениета туга да суох посылкалар кэлитэлээн эрэллэр. Хоҕуруулар инник туттубут диэбиттэрэ ыраатта дии. Холобура, долгуйуман биһиги посылкабытын без сообщений туттубут диэбиттэрэ дии. Ону була биһиги как всегда итэҕэйбэппит. Онтон бүгүн ол Зоя куоракка тутта. Кини с 25 марта посылкатын тутта. Мин былааны с 1 апреля оҥорбут посылкам эмиэ сураҕа-садьыга суох. Кэлиэҕэ, кэлэр ини. Уонна кэнники бу 19 апреллааҕы посылканы бүгүн арыйан көрдүм. Ону үчүгэй баайдык урукку курдук тигинэччи айаннаан иһэр сообщениета иһин барыта баар. Онон урукку курдук буолар ини, оннугар түһэр ини диэн эрэниэххэ. Сөп. Мира Левтина бу Сунтаар туох продукцияны мүөһүлээн туһаннын дии туһанан дьон бөҕөтө туһанна сүһүөхтэригэр сүрэхтэригэр давлениелаахтарга буоллаҕына бурдук эбит кэнники хайаатахпытына бу буолла давлениены хамсаппат Бу буоллаҕына манна гуарана диэн үүнээйи баар киһиэхэ эньиэргийэ биэрэр кофе, зеленый кофе игин диэн киһиэхэ эньиэргийэ биэрэр үүнээйилэр бааллар. Олор була давлениелаахтара дэлби хамсатар. Хамсатан хамсатан баран оннугар түһэрэр ээ. Бурнашова Туйаара туох продукцията диэбит. Бу Best Perfect диэн компания продукцията киһиэхэ профилактика 700 заболеваний, эмп буолбатах, баат буолбатах. Продукт правильного питания диэн хаппыыстаттан, моркуоптан, сүбүөкүлэттэн, виноградтан, яблокоттан оҥоһуллар тэллэйдэртэн дьэ туһалаах тэллэйдэр бааллар кордицепс, чага, шиитаке, линши игин диэн оннук тэллэйдэртэн оҥоһуллар активированный уголь, корень солодки, корень подорожника, топинамбур игин диэн үүнээйилэртэн оҥоһуллар бу үчүгэй баай маннык астаахпыт. Баһынан аһааммыт оттон доруобуйабытын тупсардыбыт аҕай. Доруобуйабытын тупсардыбыт, соответственно туохпутун, олохпутун тупсардыбыт, тупсарабыт. Тупсарарга үлэлэһэбит. Бу дьэ бу дьаабылынан олоробун, хаартысканы көрдөр көрдөр буолабын. Элбэҕи үгүһү кэпсиирдээх хаартыска көрдөр ордук Айкыы, кыайан эргийбэт этим диэ. Айа да айах утуйата. Оо, биир өттүгэр эргээрэ проблема ончук кэриэ бөҕөтө буолааччыбын айа да айа. Слава богу. Билигин бу ырарга диэн баар да диэн. Ааһа. Оттон ырар бу дьэ көрдөрөбүн дьи мин холоро 10 ый иһигэр 19 киилэни бырахпытым максимум. Аҕыһан биэстэн даже үүрбэбит да аҕыһан биэстэн алтыан биэскэ тиийэ сылдьыбытым. Билигин буоллаҕына бу карантин кэмигэр аһыы-аһыы олоруу, олорор русскай дэриэбинэҕэ. Ол иһин арычча арычча билинним. Тук наһаа урукку курдук буолбатах, конечно. Ой, аайах секунда хаала бүтэрбит. Онтон боппуруос лентабын көрөөр, ити ким ыйыппы Бурнашова Туяра. Лентабын көрөр, директ суруйар, боппуруостарга эппиэттиэҕим, WhatsApp группалаахпын онно киллэриэхпин сөп. Академияҕа киирэр ссылка профильбар баар. Онно академияҕа киирэҥҥит эмиэ истиҥ, көрүн үөрэтин, күн аайы онлайн презентациялар, трениннэр буолаллар. Көрсүөххэ диэри бүттэ дии.